Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessureng malebbiku engkae hadere. Pada laoni mai naipatarakasi tanra asukkurukeng tenrigangkata ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna kesempatangngewe, pada engkaki tu nawereng adisingeng, nawereng apatirong, gangkanna pada engka mupi istiqomah. Iyatona istiqomah ewe siddi hal yang utama dalam beragama itu istiqomah. Istiqomah untuk melaksanakan pengajian itu satu hal yang insya Allah engka jancina Puang Allah Ta'ala, nah, bagi orang yang istiqomah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Iyaro tau pura poada makkeda Puang Allah Ta'ala puakku, nappa istiqomah ko engka najama. Yasengnge istiqomah matterru-terru. Apa iyatu jama-jamangnge marejji pammulanna, liwe' perejjinna annennungenna. Inaro ko mannennungeng, inaro na istiqomah asenna. Iyako istiqomai, kedai Puang, "Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu." Nah, iyaro ko engka tau istiqomah ko engka najama deceng, nah, engkai malaika itu turungiwi. Nah, iyako engka anu marejji najama, engka malaika e no bantui. Nah, nappa iyaro malaika e napoangi maka, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja mumitau, aja to musara ininnawa. Jadi orang yang istiqomah itu tidak akan mengalami yang namanya rasa takut berlebihan. Iyaro yasengnge mitau memang manusiawi. Tapi iyako istiqomah tauwe itu, dia tidak akan mengalami ketakutan yang berlebihan. Wala tahzanu, dan Allah juga iyako masussai pappeneddinna, de nametta isussai. Tappa engka pabbunganna iyaro sussana. Tappa engka naruntu. Nah, ini saya menjadi saksi, ibu-ibu semua adalah orang yang istiqomah. Makkotoro paimeng to massalawa, anrengngi to mappassalama ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi uswatun hasanah, contoh yang terbaik. Aga bettuanganna iyaro contoh yang terbaik? Apa iyatu Nabitta sininna ampe-ampena, sininna warekkadanna, iyako yakkacueriwi natuju moni e makkacue, insya Allah deceng mamessa-messa nawerengngi. De napada iyako artis yacciori. Iyako artis yacciori, degaga jaminang makkeda deceng nawerengngi. Tetapi iyako Nabitta yakkacueri, insya Allah deceng mamessa-messa. Ini itulah makna dari laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah itu ada contoh yang terbaik. Jamaah yang saya hormati, saya muliakan, pada kesempatan ini saya akan menyampaikan tausiah keutamaan orang yang selalu melaksanakan sholat duha secara istiqomah. Tapi sebelum saya masuk di situ, kasi di hadis narampe Nabitta, makkeda Nabitta, "As-salatu miftah ala jami'i kulla khair." Iyatu sumpajangnge paggoncina sininna decengnge. Jaji ero decengnge napaturu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanae maddupa-rupang. Iya ko de' naibolai paggoncinna, iye bara'i engka ulawetta, ranteta, ciccitta, fotota, ku ilalenna lamari itaro. Kemana toni pake kanja to kuro itaro. Lanya i goncinna. To melo nalao bottingnge. To melo napake iyaro pakeang andalang, perhiasan andalang, lanya goncinna. Makkuaniro akkalibarakenna ero Puang Allah Ta'ala make ga deceng napassadiang ko lebo'na tanae. Tapi kenre monro paggoncinna iyaro decengnge ko sempajangnge. Pene makessingngi sempajatta, pene mega deceng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Pene makanjai kualitasna iyaro sempajangnge, pene makanjati kualitasna iyaro decengnge nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ini yang harus kita yakini. Nah, sininna teman-teman silessureng engkae hadere. Biasa wala contoh, makkeda ero anre gurutta tau panrita. De toje gaga mana manessa aga najama. Magi nassikola manammu anakna, jaji mati pesantrenna. Ajana cerita anre gurutta Kali Sidenreng, kega gajinna mata tantu ke pemerintah ulang-ulang. Yang saya tahu itu tidak ada. Ibissangi ya, ya pale ko engka nulle kapa petranna mi. Apa biasa runtu ojo petranna gurutta ko lamari. Tetapi nasaba kessinna sampajanna, kessinna sampajanna gurutta, alhamdulillah, jokkai pesantrenna, de to nengka naga senna namaladda lao mappalo ku pemerintah najaji. Biasa ko engka tamu, massindir-sindir mi gurutta, iya ko mangerti iyaro tau ele sindir. Mabbere bantu. De nengka nalani lao gurutta. Tetapi sina anre gurutta Ambo Dalle makuto. Siaga pesantren nabangun engko alena pammulai pesantren Mangkoso, alena bangun Jullara, lette lao Penra ko makuto. Nah, ini, nah, apalagi ko toliso ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iro Nabitta wettunna malolo padangkang. Tapi tania to modala'na nadangkang, modala'na Siti Khadijah. Nah, iyaro modala'na Siti Khadijah wettunna pura ipasiala Nabitta, cappu la ipake mongkosoki maddakwa. Dan Nabi hidup dalam keadaan, ya, sering kekurangan. Tetapi de to nengka Nabi manre Nabitta na degaga. Kenre monro kuncinna, okko sempajang. Nah, sina to engkai hadere, iyanaro naparellu yakkuragai laipakessingi sempajatta. Yang pertama tentu sempajang lima wettu jolo. Apa itu sempajang lima wettu e? Iyana dasarna. Apa de'pa riwakkeda iyana dasarna, de'pa nengka uruntu tau makanja sempajang duhana, ko de nassempajang lima wettu. Pada-pada matiro biasa ka natanai tau makkeda, "Magaro Ustaz, ku engka tau massakka de nassempajang, bettuanna massakka warang para de nassempajang, adakku de'pa nengka uruntu iya." Iyamo mega uruntu massempajang na de nassekke. Nah, jaji, nah, sempajang. Nah, saya mengajak kita, artinya to sibawa magguru, to sibawa latihan, to makkuraga iyaro kualitasna sempajatta, laitingkatkan, itingkatkan, itingkatkan. Apa urana-rana isedding 20 tahun yang lalu. Iya mo mega wo. Lao ceramai okkoe, isi ceramai makkokkoe. 20 tahun yang lalu. Iya. Bettuanganna ro rampengi. Berarti ko 20 tahun yang lalu, berarti 20 tahun nak tau mancaji ustaz. Apa, okko karo mappammula ro mancaji, panggasa dele ku makkedai, ustaz, ustaz ka ro biasa ro koro. Tapi kapang makkokkoe, mata meningka-ningka ni ustazna. Wangga irogiki magguru agama, iyo ko pada-pada mati kualitasna sempajatta itu 20 tahun yang lalu dengan yang sekarang. Nah, inaro. Tapi insya Allah, teri meningkat. Tapi bagaimana caranya kita selalu tingkatkan, tingkatkan, tingkatkan. Sarekkoammengngi iyaro pene megai deceng iruntu. Nah, apa iya deceng okko lino iye? Nataro Puang Allah Ta'ala, sininna tomatoa malebbi engkae hadir, silessureng malebbi engkae hadir ai. Mareso nilai baca ro ayat, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko melo ko rekeng-rekeng pammasena Puang Allah Ta'ala, de mulle rekeng. De mulle rekeng. Onro eganna, de mulle rekeng. Nah, iyaro sininna iyaro pammasewero, decengngero nawerengngi Puang Allah Ta'ala, pene makanja sempajatta, pene mega nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Inilah sebabnya perlu kita tingkatkan. Nah, iya ko makkette'ni tasedding makkedai, makanja'ni sempajang lima wettukku. Aga tanrana ero makkeda makanja'ni sempajang lima wettu, engka tanra-tanra dasarna. Iya ko nadapini wettu sempajang, maranakani tasedding pappeneddita ko de tassempajang. Maningka'ni tu. Makkeda, nasaba maningka'ni ro, iangga'ni ro sempajangnge taniana kewajiban. Aga pale? Aja tasalah pahang, kebutuhan. Jadi, iya ko iya mopa ro mappikiriki pikirata makkeda kewajiban ero sempajangnge berarti wangga isedding iya makkeda bebanmi okko idi, makkeda ko de tassempajang madosaki, apa ero pikiran. Kewajiban adalah dilaksanakan dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Berarti iko iyaro tala dasar tassempajang, berarti mitauki madosa. Itingkatkangngi. Makanja iyaro, makanja iyaro pahangngero, tapi perlu itingkatkan makkeda aja nasaba mitaumi madosa de tassempajang, tetapi betul-betul kebutuhatta. Maga jero ko tumaliwasa na de to manre. Weh, madodo pappeneddingnge. Iya ko makkotoni ro pappeneddita ko de tassempajang. Weh, madodo seddi panyawaku de puassempajang. Berarti ni mancaji ni itu sempajangnge kebutuhatta. Jadi kita jadikan sholat itu sebagai kebutuhan kita. Nah, iyaro sempajang lima wettu. Nah, kemudian iya ko melo siki tingkatkangngi, iyanaro iyaro sempajang sunna isi ipancaji tu kebutuhatta. Nah, tapancaji ni kebutuhatta ero sempajang sunna e. Takake'lai, bene mega, terutama yang ingin saya bahas ini adalah sholat duha. Tapancaji kebutuhan ero. Apa sina tama sura-sura salakku kede, iya sempajang duha sitonga-tonganna tu kebutuhatta. Kebutuhatta maneng. Iya ko majani taseddi ko de tassempajang duha berarti meningkat si. Meningkat si. Padani seddi waji kedai. Dena je gaga bedana seddi ero duha e sibawa lima wettu, padani seddi waji e. Makaleleni ko de naipugai ini, berarti itu sholat kita itu semakin tinggi kualitasnya di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, sina tama sura-sura salakku kede, ini yang ingin saya bahas sedikit. Siare-are ga alebbirenna ero ko to massempajang duha. Nah, siare-are ga deceng napassadiangengngi Puang Allah Ta'ala, iya ko irulle istiqomah iyaro pannennungi sempajang duhae. Yang pertama, engka hadis Nabitta rampe, makkeda Nabitta, "Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqah." Makkeda Nabitta, sininna iyaro persendiangnge okkoe watakkaleta parellu manengngi laisidakkai. Kiyasa persendiang, iyaro mappalokko-lokkongnge, iyaro gerak-gerakkangnge watakkale, iyami, uttu, persendiang maneng, kedo-kedo maneng. Itulah engka parellu maneng iyaro isidakkai. Nah, makkeda Nabitta, sambunganna ero hadis makkeda, "Kullu tasbihatin sadaqah." Tungka-tungka iyaro bacaan tasbih, Subhanallah. Nah, itu sedekah. Wa kullu tahmidatin sadaqah. Nah, iko ibaca simak alhamdulillah, passidekka. Nah, malangka seddi haddesa uruntu. Makkeda iye kongka majelis-majelis lai pammulai, na de naibaca ero alhamdulillah. Nah, ternyata lanyai barakana. Jadi, karena ini tahmid ini adalah sedekah. Wa kullu tahlilatin sedekah. Nah, setiap bacaan la ilaha illallah itu sedekah. Iko baca la ilaha illallah, semakin banyak, semakin bagus itu, passidekka tu. Nah. Wa kullu takbiratin sedekah. Setiap takbir itu adalah sedekah. Iko baca Allahu Akbar, sedekah. Wa nahyu anil munkari sedekah. Nah, ipesangkaiwi tau pigau i anu makkasolangnge okko tauwe. Apa engka tu dua, apa engka al-fahsya, al-munkar. Fahsya itu perbuatan kita yang merusak diri kita sendiri. Mungkar, perbuatan kita merugikan orang lain. Riaseng mungkar. Oke. Wa nahyu anil munkari sedekah. Ipesangkai tauwe pigau pangkau kaweddingnge rugikan pada-pada ripancaji sedekah. Ha, maka de Nabitta natutu iro hadisnya, makkeda, "Wa yujza'u min dzalika rak'atani yarka'uha minad duha." Sininna duang rakami nasa Nabitta, duang rakami sempajang duha, paggenna maneng ero sidekkae. Akkatani hadisnya, makkeda, iya ku massempajang sunnani duang rakang duha, lengka'ni tu passidekkana itu watakkaleta. Isidakkai watakkalewe. Sikenna ero hadis Nabitta, makkeda Nabitta, "Hassinu amwalakum bizzakah," bentengi hartamu dengan zakat, "wadawu mardakum bis sadaqah," obati penyakitmu dengan sedekah. Kegana maksud? Iya, salah sijinna hadis saya. Sempajang duha wedding naburai lasai. Duang rakang. Jadi itu sempajang duang rakang itu naburai lasatta. Ke Bu Mujahidah. Hai, makkedai, majani wasedding ko de wassempajang duha tite. Alhamdulillah. Coba na de nassempajang duha kira-kira. Na de na nasibawai di makkokko ai. Itu baik, barakah. Itu yang kemudian, makkedai salah sidinna sahabat Nabitta, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an wa yazidan, masya Allah." Iyaro Nabitta nasa iya ko massempajang duhai patang rakang. Jadi, bettuangan patang rakang, iya mega tu, mega hadis engka makkeda arua, engka makkeda 12, tapi makkeda, iyaro Nabitta massempajang duha patang rakang, wa yazidu, masya Allah, iya mi natambawi, iya ko engka patunjukna Puang Allah Ta'ala, makkeda tambai si, tambaipi. Tapi iya marepa e napegau Nabitta tu patang rakang. Nah, ini, apa engka maha desa taruntu si makkeda, engka makkeda 10, engka rua rakana, apa mega memang tu rupanna haddesa. Jaji, iyaro tau panrita biasa, iya ko runtui haddesa mappakkoro, engka pallagai. Bettuanna pallagai haddesa, naparessa maneng ini ga iyaro periwayat, nakkeda, iya cocok wakkatenni, iya sahih, iya mi wakkatenni, de wakkatenni. Engka makkoro. Tapi engka makkeda, de, lai kompromikangngi, bettuanna wedding manamo, tergantung situasi dan kondisinya. Apa iye, iye ko iye hadis e manasing makkeda ero Nabitta ro marepa e najama sempajang duha patang rakang. Iye mi natambaiwi, iye ko engka petunjuk pole ri Puang Allah. Apa iye tu Nabitta ibimbing langsung ku Puang Allah Ta'ala. Iye na tassala cinampa Nabi, tassala taccedde Nabitta tappa engka Puang Allah Ta'ala taggoi. Apa iyaro engka mi matti Puang Allah Ta'ala turi danrangi Nabitta. Nah, pada-pada biasa iyaro mattengngangi maccarama Nabitta makkoe. Pembesar-pembesarna Quraisy e nahadapi, takko engka manaha tau buta maddeppe. Itu biasa tau buta e maka nenna. Maka nenna. Apa de iro kira-kira dampakna iyaro pakkitana de nakkita, inaro maka nenna. Wae maka nenna. Iyaro Nabitta ada kejengkelan. Nah, engka kejengkelan Nabitta tappa engka Puang Allah Ta'ala taggoi. Itaggoni paturunnya ayat makkeda, "Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka." Jadi iyaro lai taguri Nabitta kuro makkeda, "Muhammad, aja muladde, mutumalingi tu engka elomu, musampengi tau buta, nasaba belum tentu itu tau muhadapi lebih makessing daripada itu tau buta. Itago Nabitta ko Puang Allah Ta'ala wettu ero. Nah, jadi itu Nabitta tu mengka memang to langsung Puang Allah Ta'ala. Jadi, nah, iyanaro ko massempajang duaha i Nabitta patanrakang, nangkasi patunjukna Puang Allah Ta'ala makkeda tambaiwi anana arua, iyana biasa itu genna arua, biasa ni genna 10. Tapi yang paling sering itu Nabi lakukan empat rakaat. Nah, sininna tau silessureng-silessurengku hadere. Iyaro sempajang duha e, eppa e rakanna, aga keutamaanna? Engka seddi hadis qudsi. Iyaro yasengnge hadis qudsi, ceddepi nancaji aya. Tania aya warekkadanna Puang Allah Ta'ala, tetapi Nabitta iwere petunjuk okko Puangnge, alena pabbarekkadai. Nah, jadi maknanya dari Allah, tapi Nabi yang langsung ucapkan. Qala Allahu Ta'ala. Makkedai Puang Allah. Tapi tania aya. Jadi beda iyaro aya sibawa hadis qudsi. Inaro hadis qudsi, makkedai Nabitta, qala Allahu azza wa jalla, ya ibnu Adam. Makkedai Puang Allah Ta'ala, eh, anak appona Adam. La ta'jaz an arba'in raka'atin min awwalin nahar. Aja lalo musalaiwi eppa rakanna sempajang di awal siang. Nah, kata awal siang itu duha. Nah, kira-kira, ubaca-baca tafsir na iya hadis ewe, kepada panrita makkeda sekitar 15 menit setelah terbitnya matahari. Makkeda, akfika akhirahu. Nakkeda, iya ko mupigau iya tu patanrakangnge, napaggenna Puang Allah Ta'ala iya tu essoe. Napaggenna. Aga napaggenna? Ero pertanyaan, aga napaggenna? Pertama, wedding napaggenna dalle'ta. Iya ko engka kekuranganna dalle'ta iyaro essoe, nasaba keutamaanna ero massempajang duhaki, napaggenna Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Mega kejadian, iwenni wappangajian okko tadi malam antara maghrib dan isya, saya pengajian, ada pengajian saya setiap malam Jumat di Masjid Sahati 2, Masjid Naji Mahdi. Pura wappa pengajian, tappa engkana makkeda, "Wai, iya kilada kaya nase tu, Ustaz." Dah, kupikir ya, nakkeda, "Iya, ku pura ka massempajang duha naseng iya." Nacappu di ku iyaro semagi iya tappa dessa pole kega tappa engka dalle nawiring Puang Allah Ta'ala. Kada kayak ini. De nabbale Nabitta ko engka napau. Ya, kada de nabbale Nabitta ko engka napau, ya Nabitta de nakapau-pau. Apalagi Puang Allah Ta'ala bimbing Nabitta ya ko engka napau. Apalagi ini hadis qudsi. Engka to guru pesantren. Iya ko irita iyaro guru ero. Eganna guru mappagguru yolona. Manengka Haji Lantona, Haji Suryanto mabbage-bage umrah, iyaro guru ero magala'i massempajang duha, natuju. Ibawa lao umrah. Ko mi pikkiri-kiri makkeda magi tennero jolo matoe. Iyaro ijello. Iyaro ijello, nappa termasuk iya la ijello to, tapi iyaro iya wettunna ijelloka, napodanga indo anakku makkeda, "Aleni tauwe, Pak, akkaduana ya pole umrah to di gratis." Nah, keduana, satu kali saya dinaikkan umrah oleh Andi Sose, satu kali dinaikkan oleh Haji Rusdi. Nah, waktunna Pak Haji Rusdi Bupati, saya dapat fasilitas. Makkedai, "Aja na naidi." Kada ka alani pale tau. Nah, lao jello iyaro anggota ero makkedai, upodangi pimpinangnge tu makkeda ka, "Iyana selle ka Ustaz e," nakkeda. Engka to sanna itu. Upodangi makkeda engka sanna. Makkeda, "Mako idi," nakkeda aja na ya. "Mako nureta." Daku. Iya. Anureku. Iyaro, iyaro, iyanaro makkeda ka, iyana nana e dua e be, tori sibawa sitonra lama sempajang duha. Jadi, ini contoh-contoh bahwa iyaro sempajang duha e napaganna ko engka yapparelluang. Mala makkeda ka iya. Iko yakimokki, iko engka anak daro ko tede paga pasanganna. Tapakanjaki sempajang duha, tatayakini hadis ewe. Iya mitu keyakinangnge biasa, mega gala-galai. Nah, mega gala-galai. Iya ko yakini ero. Iya ko engka gaga yakini naijama, insya Allah iruntu, napasiruntuki Puang Allah Taala, Pak. Engka to ya tau matau runtu. Mega gaganna ero mappabukai. Mallung. Pak, nayakini haddesa e. Woi, maboloni yase'na ni. Engkana ustaz bilang makkeda ji, bosi loppo matu iye. Nakkeda salai haddesa e ustaz. Ko bosi loppoi. Tullena da ku podang ustaz e makkoro ji na. Aji. Tau matabe. Salai naseng ustaz. Da haddesa e ko bosi loppoi makkeda ka. Magi to yaki lada makkeda, nakkeda. Asang kana pona bita kada. Addu'a la yuraddu azani ba'da, la yuraddu, addu'a la yuraddu bainal azani wal iqamah. Iya ko engka paddoangeng pallawangenna bangnge sibawa kamae, de natolai Puang Allah Taala. Okko karena sa melo daung tu persis nasa puranana te buka nalisu mana. Pole bosi maka ladde. Iya ko yakiniwi, iko makanja kai ke, iyanaro keyakinangnge ro parellu to ripakanjaki keyakinangnge, kenre monro na makkeda keyakinangnge, okke sempajangnge. Okke sempajangnge. Termasuk iko ipegaini sempajang duhata. Jadi ero nang ero, jadi iya ko engka tau massempajang duha patanrekang, ipaggenna-genna itu. Termasuk ko kura-kura sehat i, ipaggenna iyaro nasehat. Jadi ko malasa-lasaki, assempajang duhaki. Insya Allah naga sana, napaggenna Puang Allah Taala kesehatatta. Apa mega je tu kuratta. Mega kekurangatta di tau lino, maega. Makega rupanna kekurangan. Kurangi dui e, kurangi aga asenna, kurangi passidekka e, kurangi sekke e, kurangi sukkuru e. Dengan sholat duha empat rakaat, semua itu bisa dicukupkan. Napaggenna Puang Allah Taala. Kurangi teppe e, apa itu teppe e? Makkeda Nabitta, "Al iman yazid wa yanqus." Itu teppe e tattamba biasa to kurang. Ko kurang ero dengan sholat duha bisa mencukupkan keyakinan kita. Nah, itu yang ketiga. Selanjutnya, iyaro sumpajang duha yang to hadis Nabitta, makkeda Nabitta, "Man shalla duha isnata asyarata rakaah." Nah, nigi-nigi massempajang duha 12 rakaatna, 12 rakaatna. Jadi 12 rakaatna. "Banallahu qasran min zahabin fil jannah." Ibangungeng istana yang terbuat dari emas, okko suruga. Istana emas. Supaya lebih magampang ipahang iro istana, magaro ko engka tau yundang lao upacara 17 Agustus okko Istana Negara. Bangga ladde. Istana Negara ko Jakarta. Biasa iko engka pajaba lao Mekah, laibawa ko istanana Raja Salma, we, maka rio, nappa iro lino, istana okko lino. Na iyaro tamu iye iyaro, okkoro, tau mato pada-padanna mato pajaba. Jokowi, pada-padanna mato presiden, kepala negara, maga ko malengngi istana ko suruga Puang Allah Ta'ala. Ha. Jadi ko meloki mabbangung istana ko Puang Allah Ta'ala, assempajang duhaki 12 rakanna. Itapodangi jo anakta makkeda, "Aja jo muganggu ka anak, melo ka makkabua istana ulaweng ko suruga." Jangan meka massempajang duha 12 rakanna jolo. Nah, ini kemudian yang selanjutnya, engka to rampe makkeda Nabitta, "Man hafaza ala syaf'ati duha," nigi-nigi jagaiwi sempajang duhana. Nah, de to nakkeda dua rakang, pokokna nigi-nigi jagai sempajang duhana. "Ghufira lahu dzunubahu," yaddampengi sininna dosa-dosana, "wa in kana mithlu zaidul bahri," namo pada eganna busana wae ko tasi'e. Mo pada maga eganna busa wae ko tasi'e, mo pada eganna ero dosata, naddampengi to Puang Allah Ta'ala dosa-dosata, iko massempajang duhaki. Jadi itu sempajang duhae passussu dosa. Nah, iyanaro okkoni monro rahasiana, anre gurutta tau panrita itu naitarima paddoangenna. Saba sempajang duhana makanja, nappa pasangeng toni sibawa sempajang tahajudna, iyaro dosana, cappu dosana, iko cappu dosana, teni lodong ku Puang Allah Ta'ala, matana Puang Allah Ta'ala tolai paddoangenna. Terutama, iya kaminang makessingnge, iya lodong tu ko tu purana ro massempajang duha mappakkoro, ka yaddampengni dosata, yakin yaddampengni dosata, te lodongenni Puang Allah, tilodongenni wija-wijatta ko Puang Allah Ta'ala, tilodongenni keluargata, tilodongenni appota, tilodongenni bali bolata, tilodongenni Ustaz Sohiding. Nah, tu sifat tilodong. Nah, iyanaro, iya tonaro. Sina tama sala-sala kong kayak weddingngi pasikanna ero hadis Nabitta makkeda, "Janganlah jadikan rumahmu sebagai kuburan." Nah, kega yasa ipancaji bola kiburu, apa, yonroimi manre, yonroimi matinro. De nonroi massempajang. Nah, iyaro Nabitta sempajang sunna'na ko bolae, sempajang parelluna ko masigi'e. Jadi, makanja ladde itu bolae, iya ko to rionroi massempajang duha. Apalagi ko to menre bola baru, rionroi massempajang duha. Jadi, ini yang penting untuk kita pahami bersama. Nah, kemudian engka to hadis Nabi terampai makkeda, iyaro sempajang duhae, kita bisa mendapatkan keuntungan yang besar. Iya ko engka ipigau, assele makessing. Ka riwaya rampai, kana engka seddi wettu Nabitta naruntu'i dua oroane lao dangkang. Pada-pada jama-jamanna, pada-pada pabbalu. Iyaro siddi ero leppangi massempajang duha ko masigi'e. Iyaro siddi e de naleppang. Massuna iyaro nangnge sahaba siddi ero ne pole ko masigi massempajang duha, tappa napudangngi Nabitta sahaba makkeda, "Meko mitai matu, ah. Mega dalle na iyaro pole ko masigi e daripada iyaro de natama masigi e." Nah, terbukti laoni mabbalu ero, lisui pole, inatanai, buktikan natanai makkeda, "Siaga mulolongeng iko, siaga iko saromu." Ternyata terbukti megai sarona iyaro massempajang duha daripada de nassempajang duha. Jadi ini keutamaan-keutamaan, nah, yang perlu kita lakukan. Jadi sina tama sila-sila sala kong kehadiri, jadikanlah rumah kita rumah yang baiti jannati. Bolaku surugaku. Aga katana ero dena ero baba na masuk makkeda ero bolata manyameng ya pappenedding sedding. Iko to matekko-tekko pole ko jama-jamatta, pole togi sikolae, pole togi kantoro'e, pole togi galungnge, dare'e, to menre bolae massau-sau, liu-liu manyameng sedding pappenedding. Dena ero baba na maksud baiti, bolaku surugaku. Tetapi rumah tempat kita untuk berupaya supaya kita bisa dapat surga nanti di akhirat. Nah, ada caranya iyaro, yonroini pengajian, yonroini massempajang sunna. Nah, makanja engka napagguru anre gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Nah, di rumah itu bagus kalau ada mihrab khusus, ada tempat yang khusus kita siapkan, di situlah kita senantiasa sholat duha. Nah, makanja aku ero, lebbi miko ero ipakengka daripada ipakengka ero posina bola. Nah, tapi makanja makkeda, iya na posina bolaku battuangan okko mi mattona hayya he. Makko ero sitongen nakatana ero tamatatta riolo nengka posi bola battuang. Okko ero tujunna ro bola ero tori tumono massempajang, tania alirinna yala posi. Nah, okko ero tujunna makkeda khusus di sini tempat sholat. Engkani kurangnge okkoro, engkani anue, inilah rumah yang insya Allah nanti rumah itu yang akan menjadi saksi bagi kita di akhirat. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala pada nawerengi apatirong, nawerengi asagenang, gangkanna kita senantiasa istiqomah untuk menapaki jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sempajang duhae sunnana Nabitta. Maka Nabitta, "Man ahya sunnati," nigi-nigi patuoi lalekku, "faqad ahabbani," napojika tu. "Wa man ahabbani," nigi-nigi pojika, "kana ma'i fil jannah," sibawaka matu ke suruga. Demikianlah yang saya sampaikan. Dan terakhir, atas nama keluarga Bapak Haji Muhammad Yunus dan Haji Musdalifah, memohon kita semua berdoa, ilodoangengngi sarekkoammengngi iye bolae masennangngi pappeneddinna punana monroiwi, weddingngi mancaji tamang-tamang surga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hari ini kami berkumpul di rumah Bapak Haji Muhammad Yunus dengan Hajah Musdalifah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jadikanlah keluarga beliau keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah putra-putrinya putra-putri yang saleh dan salehah. Jika ada keluarganya yang sakit, sembuhkanlah ya Allah. Jika ada urusannya, mudahkanlah ya Allah. أجارك الله فيما أعطيت وبارك فيما بقيت وجعل لك طهورا. Ya Allah, hari ini kami diberi kesempatan datang melaksanakan ibadah di tempat ini. Kami dijamu oleh tuan rumah. Ya Allah, berkahilah hartanya yang tertinggal. Berikan balasannya setimpal dengan apa yang dikeluarkannya. Jadikanlah keluarganya keluarga yang suci dari dosa lahir dan batin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.